Head kuulajad ja vaatajad, täna räägime siis Eesti kuulsaimast astronoomist Ernst Julius Öpikust. Ja ma nimetan teda Eesti kuulsaimaks isegi hoolimata sellest, et ma täna õhtul lähen koos Jaan Einastoga Tõraveres sauna. Aga niisiis alustame algusest, nagu ikka. Räägime vanematest. Ernst Öpiku isa Karl töötas tegelikult Kunda sadamas tolliametis ja nii isa Karl kui ka ema Leontiine olid mõlemad sündinud Tallinnas. Neil oli 10 last ja kõige vanem oli nendest Anna, kes õppis iseseisvalt selgeks 13 keelt, kaasa arvatud sanskriti keele ja tõlkis eesti keelde Odüsseia. Haruldane inimene, peab ütlema. Ja siis oli Paul, kes oli Pikalaenupanga presidendiks aastatel 28–40 ja kes represseeriti 41. See tähendab, et ta kaotas oma elu. Heinrich suri enne aastaseks saamist, siis oli Ernst Julius, kellest me räägime, siis oli Oskar, kes oli Eesti Vabariigi saadik Prantsusmaal, Saksamaal ja Rahvaste Liidus. Järgmine laps oli Armin, geoloogia ja paleontoloogia professor Tartu Ülikoolis, hiljem Austraalia Teaduste Akadeemia liige. Ernsti 2 venda, Hendrik ja Artur, hukkusid kodusõjas. Hendrik suri tüüfusesse Denikini vägedes ja Artur kadus jäljetult Wrangeli armees. Nii et on lausa hämmastav, milline andekuse puhang oli järsku selles väikeses Kundas. Paneb lausa imestama tõesti. Hiljem Norma Roomot, Armin Öpiku tütar, kirjutas, et isa Karl jäi varakult orvuks ja sisuliselt kasvas üles lastekodus ja sai range kasvatuse Venemaa keisrilikus laevastikus. Ja sellepärast ta tahtis ka oma lastele samasugust kasvatust jagada ja see tähendas, et laste elu oleks parajaks hädaoluks muutunud. Aga ema oli tugeva loomuga ja seisis vastu. Ta õpetas lastele keeli, muusikat, kunst ja nii edasi. Kodus oli keelt rääkimine jagatud niimoodi, et isa rääkis lastega vene keeles, ema rääkis saksa keeles ja vanaema rääkis eesti keeles. Nii et nad said kõik suhu 3 kohalikku keelt. Ja muidugi isa tahtis kangesti oma seda juhtimisstiili sisse viia, ja seejuures lõhkudes suure hulga nõusid, aga ema jäi ikkagi peale ja lastel oli elu selle võrra kergem. 1900. aastal kolisid Öpikud Tallinna ja nad said juba nüüd siis, elu paranes, nii et said üürida klaverit, mille peal Öpik tegi kiireid edusamme, ma mõtlen Öpikut siis Ernst Juliust. Ja vend Oskar oli sellest väga häiritud, kuna temal see asi nii kiiresti edasi ei läinud. Ja siis Öpik kirjutas hiljem, et nemad kolmekesi, kõik siis Anna, Ernst ja Oskar, muutusid Beethoveni muusika sellisteks austajateks, vaimustatud austajateks sealjuures. Ernsti huvi astronoomia vastu algas juba üsna noorena ja arvatavasti on üks põhjus selles, et see vanem õde Anna oli see, kes avas venna silmad taevailule. Ja see oli veel siis Kunda sadama õuel. Arvatavasti näitas ta väiksele Ernstile komeeti Lüüra tähtkujus ja oligi kõik, rohkem ei olnudki tarvis. Nii et, aga võib-olla aitas sellele kaasa küll väga, ma ütleksin, imelikul viisil õnnetus lapsepõlves, millest rääkis Ernsti vennapoeg, meile väga hästi tuntud Eesti Teaduste Akadeemia akadeemik Ilmar Öpik. Tema isa Paul oli talle rääkinud, kuidas 4–5-aastane Oskar laskis vibult noole niimoodi täpselt, et see tabas Ernst Juliuse silma. Ja nii jäigi Ernstis ühesilmaliseks astronoomiks.
mitmed astronoomid imestasid muidugi selle üle, kuid Ernst rääkis kõikidele, et ega mul 2 silma teleskoobiga vaatamiseks tarvis ei ole. Nii. Ja Ernst ja Oskar võib-olla olidki kõige tihedamalt omavahel seotud, nii et lõpuks elas Oskar Ernsti juures Armagh observatooriumis Iirimaal ja Ernst palus, et kui tema surnud on, siis tema tuhk segatakse Oskari tuhoga. Ja see täideti ka 1985. aastal. 1900 tegelikult siis oli see aasta, kui Ernst asus õppima Tallinna Nikolai esimese gümnaasiumis. See oli muidugi see Gustav Adolfi oma, aga tsaariajal nimetati ta ümber. Teatavasti see tsaariaja lõpp oli ju see venestamise aeg ja kohale toodi venekeelsed õpetajad, aga Ernst oli väga aktiivne salajases kirjandusringis, kus räägiti ikkagi eesti keeles ja rõhutati eestikeelse kirjanduse täpsust. Samal ajal organiseeris ta ka veel füüsika, matemaatika ja keemia ringi, nii et ja ta oli niivõrd hea õpilane, et õpetajad julgesid talle keemiakabineti ukse võtmed usaldada. See on tõesti suur usaldus. Ja koos oma venna Oskariga ja siis Karl Reinbergiga asutasid nad Vega nimelise astronoomia seltsi ja käisid vaatlemas, ostsid teleskoobi ja vaatlesid planeet Marssi ja siis Ernst kirjutas ka selle oma esimese teadusliku töö selle teleskoobiga tehtud vaatlustest. Ja ta avaldas ka selle töö ühes Peterburi teaduslikus ajakirjas. Ma usun, et see ajakiri oli Mirovedenie, aga see oli niisugune, kuidas öelda, maailma astronoomide hulgas selline nurgatagune ajakiri, keda eriti ei teatud. Hiljem me näeme, et see tõesti oli niimoodi. Öpik lõpetas gümnaasiumi 1911. aastal kuldmedaliga ja astronoomid, kes väga hästi tundsid Öpikut, rääkisid, et Öpiku jutu kohaselt ei õppinud ta ülikoolis enam mitte midagi praktiliselt, sest ta tegi selle õppimise kõik ise juba selles keskkoolis ära. Ja ta soovis õppida astronoomiat Moskva ülikoolis. Miks Moskvas? Asi oli väga lihtne, sellepärast, et pere oli suur, kõikidele lastele niimoodi haridust anda oli raske ja lapsed pidid ise siis töötama, et vähemalt osa sellest kulust ise kanda. Ja Moskvas oli palju lihtsam saada või leida õpilasi endale, keda õpetada ja siis selle kaudu raha teenida. Et Eestis poleks seda või Tartus näiteks poleks olnud see sugugi nii lihtne. Ja tegelikult see, mis oli Ernstil veel puudu sellest matemaatikaõpikute õppimisest, tegi ta ära siis esimesel aastal Moskva ülikoolis, nii et pärast ei olnud tal enam oma õpetajat, et mitte midagi õppida, nii kui paljud astronoomid on kirjutanud. Ja ega see õpilaste saamine ja nende õpetamine ei olnud mingi pidev teenistus ja aeg-ajalt oli lugu nii, et vaesematel tudengitel tuli ululust otsida Moskva Eesti seltsi ühiselamust. Tudengid nimetasid seda vaestemajaks. Seal oli 50 kopikat oli ööpäev ja aga küllalt kallis. Aga jällegi hea omadus oli see, et sai võlgu elada, nii et kui siis raha hiljem said kusagilt, siis sai tagasi maksta. Ja seal pidas oma koosolekuid selles samas Eesti seltsi ruumides ka Moskva Eesti üliõpilaste selts, seal oli Öpik oli muidugi liige
ja ta oli ka veel Moskva observatooriumi töötaja, tegelikult ma mõtlen Rahva observatooriumi töötaja, ja see oli tasuline niimoodi, et tööliste ja sõdurite käest küsiti 5 kopikat, kõik ülejäänud pidid maksma 20 kopikat. ja see oligi tema töötasu. nii et selline elu just kerge ei saanud olla, aga hoolimata nendest raskustest kirjutas Öpik aastatel 1912 kuni 1916 18 artiklit, näidates selle juures kiiret arengut tavalisest niisugusest amatöörist tippklassi uurijani. ja hiljem, ja ta veel ütleb ka, et tal polnud mitte midagi õppida ülikooli professoritelt, Vitold Karlovitš Tseraskilt, kes on väga tuntud astronoom muide, ja Pavel Karlovitš Sternbergit, kelle nime praegu Moskva ülikool kannab. Sternberg oli nimelt varjatud kommunist. Tema peitis osavasti enda niisuguse vaateid nii kaua, kuni siis 17. aastal lõpuks revolutsioon võitis, kui seda revolutsiooniks nimetada saab, siis ta tuli nagu põranda alt välja ja oli tehtud mees. Siiamaani on see Sternbergi nimeline observatoorium. Aga nagu ikka, igasugune revolutsioon paiskab riigi kaosesse ja esimene asi, mis tavaliselt kaob, on toit. Nii see kadus ka Moskvas. Ja peale, lisaks Erstile oli Moskvas ka veel Anna ja Oskar, ja Oskar on kirjutanud, et ta mäletab sellist päeva, kui mitte midagi süüa ei olnud peale sooja vee. Ma arvan, et seda süüa nagu eriti ei saagi. Ja siis ilmus Anna nagu ingel taevast, tõi kaasa toitu, tal oli mune, saia, võid ja vorsti. No siis võib arvata, et poisid said. Ja algul elasid Ernst ja Oskar koos, aga siis Oskari elutingimused, tema jaoks muutusid elutingimused väljakannatamatuks, seda pole öeldud mismoodi, ja Oskar astus sõjakooli. Seal ta siis sattus Esimesse maailmasõtta ja koges kõiki neid õudusi, Galiitsia kaevikuid, sakslaste käes vangis olemist, sõjavangide laagrit algul Austria-Ungaris ja hiljem ka Taanis. Nii, Moskva jäi rahulikuks tõepoolest kuni 17. aastani, aga siis lõpuks bolševikud võitsid Peterburis, rahutused algasid ka Moskvas ja novembrikuuks oli võim ikkagi ka bolševike käes. Öpik oli bolševike kindel vastane. Ta nimelt astus Valgete armeesse ja sõitis Jaroslavli, kus olid võimul esseerid. Ja seda Jaroslavli hakkas just piirama Punaarmee ja Öpik võeti kinni ja ta oli juba peaaegu maha laskmisel, kui tal õnnestus siiski seletada nendele mahalaskjatele, et tal on vale dokumendid tõepoolest, aga ta tuli siia oma abikaasa juurde ja ta mingisugune tundmatu naisterahvas olevat seal olnud, kes siis lõpuks aitas temaga välja. Ja no tõenäoliselt oli ka siis see ülekuulaja inimese moodi inimene, nii et laskis ta vabaks, sest ta sai pöörduda tagasi Moskvasse. Ta pidi siiski sõjas ka käima. Kerenski valitsuse ajal oli ta Galiitsia rindel porutšikuks, aga hiljem sattus koos oma väeosaga Anapasse Musta mere rannikul. Jutud käivad, et seal ta tutvus Gruusia punase veiniga kaunis põhjalikult. Kui õiges on, mina ei vastuta. Aga Öpiku sõjaseiklused sellega ka lõppesid, esseeride mäss suruti maha ja siis 19. aastal algasid Öpikul uued seiklused. Asi oli nii, et uued valitsejad otsustasid asutada Taškenti ülikooli Usbekimaale
ja siis selleks oli vaja muidugi siis inimesi. Ja üle 100 inimese, 100 professori ja dotsendi, kes nad seal kõik olid, otsustasid, et koos peredega nad sõidavad Moskvast ära Taškenti, kuna Moskvas ei olnud enam mitte midagi süüa. Samas seal lõunas olid suured rahutused, aga oli ka süüa küllaldaselt. Nii et nad asusid rongile. Tema oli ainuke astronoom, ma mõtlen Öpikut. Ja siis raudteeühendus oli selline, et nad sõitsid Moskvast Taškenti 70 päeva. Jaanuari lõpust kuni 19. aasta aprillini. Öpik ise kirjeldab seda sõitu väga üldsõnaliselt, aga tegelikult räägitakse sellest, et nad pidid mitmel korral Taškendi raudtee kõrval puid saagima veduri jaoks ja kuidas need punalaevastiku madrused röövisid neilt ära nii puud kui ka veduri. Nad said aru, et toores tammepuu põleb ka väga hästi, et ei ole vaja seda isegi kuivatada. Siis ühes linnas peeti neid selliseks kunstiliseks kollektiiviks ja peeti kinni. Nad pidid pidevalt andma kontserte linnarahvale, sest linnarahvas arvaski, et see neile ongi saadetud nii-öelda täieliku õigusega, ühesõnaga pidasid nad kinni ja alles siis, kui Taškendist kuri kiri tuli sinna linna, see võttis kõik aega ju, siis lasti nad uuesti sõitma Taškendi poole. Nii. Ja Taškendis töötades kirjeldas Öpik põhjalikult kummalist juttu ühe observatooriumi töötajaga, seismoloog Popoviga, kes oli atleetliku kujuga, kuid absoluutne usufanaatik. Ja samas oli tal hea omadus veel lisaks oma atleetlikkusele, et ta oskas väga hästi loenguid pidada. Ja siis, aga kohalik hariduskommissariaat pidas või arvas, et ta propageerib usku, sellega keelas ta loengute pidamise ära. Ja siis Öpik pidi käima temaga seal mingisuguse tegelase juures ja seletama, et teadus ei suuda kindlaks teha, kas Jumal on olemas või ei ole Jumalat olemas. Ja siis nad olid seal vaielnud tükk aega, aga lõpuks osutus, et see tegelane seal, komissar oli ka inimene ja laskis nad tulema. Ja siis Taškendis viibides tegi Öpik tegelikult oma elu ühe olulisema avastuse, see tähendab meteooride kaksiklugemise, sest vaadake, asi on niimoodi, kui ühel selgel õhtul hakkavad meteoore vaatlema, no ütleme näiteks 2 gruppi inimesi, kes asuvad erinevates kohtades. Siis tahes tahtmata registreerivad ka neid meteoore ühiselt, tähendab, samad meteoorid panevad kirja nii esimene grupp kui ka teine grupp. Öpik leiutas viisi, kuidas neid on võimalik lahutada. Ja see on väga kaval igatahes, väga lihtne, aga selle peale tulla, selleks peab olema väga hea peaga inimene. Nii. Ja siis see võeti kohe kiiresti kasutusele igal pool maailmas, astronoomid loomulikult. Ja siis Öpik sõitis Petrogradi osa võtma teisest ülevenemaalisest astronoomide konverentsist, tegi seal ettekande ja tegi ka ettepaneku rajada Lõuna-Venemaale moodne astrofüüsika observatoorium. Seda imelikul kombel võeti seda ettepanekut väga tõsiselt. Moodustati orgkomitee, Öpik sai ka sinna sisse ja siis hiljem tehti sellest riiklik astrofüüsika instituut ja nii edasi ja lõpuks muudeti ta siis selleks Moskva ülikooli Pavel Sternbergi nimeliseks observatooriumiks, mis töötab siiamaani ja kus meie oleme ka väga sageli käinud omal ajal, nüüd enam mitte. Ja 1921. aastal, pange nüüd hoolega tähele,
abiellus Öpik pärast lühikest tutvust Vera Oreškinaga, kes oli sündinud Venemaal Doni oblastis 17. juulil 1901. aastal. See on nüüd vahemärkus. Ja edasi on selge, et nende uurimistulemuste avaldamine oli väga raske tollal ja peaaegu võimatu ja sellepärast see oli ka üks põhjus tegelikult, miks Öpik alustas siis seda repatrieerumist Eestisse. Ja see oli väga aeglane protsess ja inimesi oli palju, kes tahtsid Eestisse tagasi tulla. Ja Öpik kolis Moskvasse selleks, et seda protsessi kiirendada. Ja ta sai siis Moskva ülikooli observatooriumi astronoomvaatlejaks. Ta kohtus seal ühe mehega, kelle nimi oli Vorontsov Veljaminov. See on meile hästi tuntud inimene, ta on kirjutanud astronoomia õpiku, me kõik oleme õppinud astronoomiat omal ajal selle õpiku järgi, alguses keskkoolis ja pärast ülikoolis ka veel. Ja Vorontsov Veljaminov ise kirjutab, et tema kohtus tol ajal Öpikuga ja imestas, et inimesel on ainult üks silm. Ja ta sai julgust juurde astronoomiks õppimisega, sest enda nägemine oli üsna kehv. Ja siis ta taipas, et ega see nägemine nii eriti tähtis ei olegi. Ja tõepoolest ta kirjutas väga palju õpikuid ja oli tuntud mees. Nii et 1. detsembril 1921 Öpik nimetati Tartu Ülikooli tähetorni töötajaks. 22. aastal sündis Ernsti ja Veera esimene tütar Maia. Ja samal aastal esitas Ernst väitekirja meteooride vaatlemise kohta, sama meetod, millest ma mõned sõnad rääkisin. Ja talle anti 23. aastal astronoomia doktorikraad. Ta avaldas sel ajal üldse väga palju teadustöid. 22. aastal 8 artiklit, ma mõtlen, 23. aastal jälle 8, 24. aastal 9, kuid kogumahuga 479 lehekülge. See kujutate ette, paljud inimesed ei saa kogu elu jooksul nii palju lehekülgi avaldatud, aga tema mõne aastaga tegi seda. Ja ta proovis ennast ka teaduse populariseerimises. Ta avaldas 22. aastal vene keeles raamatu Päike uute uurimuste valguses ja see ilmus ka eesti keelde tõlgituna 28. aastal. Öpik tuli Tartusse tagasi just sel ajal, kui observatooriumit uuendati. Tähendab, uuendati selles mõttes, et kõik vanad astronoomid olid läinud. Ja viimane mees, kes oli observatooriumi direktor, oli poolakas Panahevitš, aga tema lahkus ka, kui Eesti iseseisvus. Ja siis uuendamist alustati tegelikult sellega, et observatooriumi juhatajaks kutsuti Tallinnast mees nimega David Rootsman, kes hiljem oma nime tegi eestipäraseks David Rootsmäe. Ja tema nimetati ülikooli tähetorni direktoriks 1919. aastal ja nüüd tekib selline küsimus, et Rootsmäe oli ainult keskkooliõpetaja, aga Öpik oli juba välja kujunenud teadlane. Miks tehti niimoodi? Lihtsalt sellepärast, et see opteerumine Eestisse võttis nii palju aega, et see Rootsmäe oli juba kohale pandud ja keegi hakanud teda siis hiljem ka sealt ära ajama. Ja tema jäigi ja mõnes mõttes oli see just õige asi teha, sellepärast et observatooriumi direktoril on igasugust tegemist küll ja küll teaduse peale mõelda, ta ei saa kaugeltki nii palju, kui ta tahaks. Ma võin oma kogemustest seda rääkida. Aga Öpik oli teadustöötaja, tal olid vabad käed ja ta tegutses tõepoolest ka, nagu me näeme, siis selle trükkimiste
avaldamiste arvu järgi oli ta väga tugevasti ametis. Ja direktor oli muret ka veel sellega, et Eesti valitsus oli pannud Tartu tähetornile 2 sellist kohustust kaela. Nad pidid kindlustama Eesti Vabariigi õige ajaga ja teiseks pidid osa võtma astronoomis-geodeetilistest töödest seoses geoidi kuju uurimisega, maapinna kuju uurimisega Balti regioonis. See oli niisugune kokkulepitud asi Balti merd ümbritsevate riikide ettevõtmisel. Ja 1920. aastast on teada ka Öpiku üks selline teadustulemus, mis oli väga tõsine. Ta vaidles nimelt 2 Ameerika astronoomi Curtise ja Shapleyiga ja kuna Curtis arvas Öpiku kombel, et linnude pole ainus galaktika, vaid neid on universumis palju, Shapley polnud temaga nõus ja tema oli kuulus mees ja tema arvas, et linnutee on ainukene galaktika üleüldse universumis ja need spiraaludud, mida näha ka oli, on ainekogumid lihtsalt linnutee sees. Aga Öpik oli juba palju aastaid varem aru saanud, et need meie universumis on palju linnutee sarnaseid tähekogumeid. Neid nimetati spiraalududeks, kuna nad olid sellise spiraali kujuga ja et Andromeeda näiteks on üks nendest, mida on võimalik isegi korralikult selgel ööl palja silmaga näha. Ja ta Öpik nimelt avaldas 21. aastal Petrogradis selles samas ajakirjas Mirovedjenje, millest ma juba rääkisin natuke, artikli pealkirjaga Andromeeda suure udukogu M31 tõenäoline kaugus. Ja ta oli kasutanud väga huvitavat meetodit selle udukogu kauguse määramiseks, mille kohta hiljem Vera Rubin, kuulus Ameerika astronoom, ütles, et see Öpiku tulemus oli üks 20. sajandi kõige originaalsemaid astronoomiaalaseid töid üldse. Ja ega ta valesti ei öelnud. Aga nüüd olen ma hulk aega rääkinud ja pole üldse pilte näidanud. Kohe parandame selle. No siin on näha Ernst Juliust, kui ta juba Iirimaal, ma istun maha, siis on parem. Siin raamatukogus töötab, ta on kogu eluaeg olnud sellise karmi näoga. Nii et see on siis Gustav Adolfi gümnaasium. Mina seal küll ei käinud, aga ilus on ta ikkagi. See on Moskva planetaarium. Vaat selles ajakirjas ilmus siis Öpiku üks artiklitest. Näete, mis selline vana arhailine vene keel, seal on Izvestia, Ruskavo ja nii edasi. Mirovedjenje, siin on need jätid on ka sees, nagu te näete. Nende jättidega maadles ju Toots omal ajal. Nii. See on Moskva ülikooli Sternbergi nimeline riiklik astronoomia instituut. Tõepoolest, niisugune ta välja näeb. Siin on ta siis selle meie Tartu tähetornis oleva teleskoobiga, Zeissi teleskoobi taga. Ja see on, nagu ma olen siin kirjutatud, lavastatud foto, sest kui vaatlus on, siis on tornis pimedus, siis poleks pilti saanud üldse tehagi. Nii, kaugel me oleme omadega. No vaat, Avest Rootsmäest ma rääkisin. Tema oli ka selline veendunud astronoom, kuid tema kippus kalduma sellise astronoomia sellise ilukirjandusliku poole juurde, nii et ega see ju vale ei olnud, ega see paha ei olnud ja ta oskas väga hästi rääkida kõigest sellest astronoomia ilust.
ja tema oma on ka see lause, et mida me oleme ikka nii-öelda oluliseks pidanud, et teadust kannab tõe otsimine, mis on sama, nüüd mul on juba meelest läinudki, sama puhas kui teadus ise või midagi sellist. Nii. Nüüd sellest Andromeeda udukogu kauguse mõõtmisest sai räägitud ja ta sai Andromeeda udukogu kauguseks 785 kiloparsekit. Ma ei hakka seletama, mis asi see parsek on, seda te teate isegi, ma usun. Ja siis ta avaldas selle astronoomide kõige olulisemas ajakirjas The Astrophysical Journal ja praegu peetakse selleks kauguseks 765 kiloparsekit. Nii et natukene liiga suure, 20 kiloparsekit suurema kauguse andis, mis tegelikult on tühine viga selliste kauguste juures. Aga sellest hoolimata öpiku kauguse määrangut ei kasutatud, sellepärast mingisugune kuskil Tartus mingisugune tegelane on määranud selle, kes seda siis ometigi usub, kui Edwin Hubble määras isiklikult selle kauguse, palju väiksema muide, kui õige oli. Aga nii ta on. See on ka tänapäeval praegu praktiliselt niimoodi. Nii et kui näiteks Jaan Einasto leidis ühe olulise universumi ehitust kirjeldava detaili ja publitseeris selle 3 kuud varem, kui ameeriklased tegid, siis kaua aega Einastost tehtud väljagi ja räägiti ainult nendest Ameerika poistest. Nüüd ikka nii, kuidas öelda, poole suuga ikka räägitakse Jaanist ka. Nii. Ja nagu ma juba ütlesin, siis erilise kuulsuse öpikule tõi meteooride uurimine kaksikloendamise meetodil. Ja 1928. aastal Leidenis toimunud Rahvusvahelise Astronoomia Unioni 3. peaassambleel tutvus öpik sellesama Harlow Shapleiga, kes vaidles, tähendab, et rohkem galaktikaid maailmas ei olegi, kui see linnutee ainult. Aga ta kutsus siis öpiku stažeerima Harvardi observatooriumisse. Öpik muidugi ei lasknud sellel kutsel kaduda, võttis selle vastu ja 30. aasta oktoobris sõitis Ameerikasse. Tema sõidud toimusid ainult laevaga, lendamist ei sallinud. Millegipärast on palju selliseid inimesi, kes lennata ei taha. Ja ta hakkas seal külalisprofessorina lugema tähestatistika kursust. Aga Shapleil oli ka plaan B, nimelt, et hakata nüüd Ameerikas meteore vaatlema Arizonas, kus on eriti pimedad ööd, ja see ekspeditsioon alustaski vaatluse 31. aastal ja kestis 2 aastat. See oli siis mingi Flagstaffi platoo 2100 meetri kõrgusel ja seal oli 3 rühma. Nendest esimene vaatas kaksikloendamise meetodil meteoore. Teine rühm kandis need meteoride jäljed kaardile, et teha kindlaks see meteoride radiant. Radiant on siis see punkt, kust näivad need meteorid lähtuvad. Seda kui vaadata pikemat aega, kui see meteoride sadu on, siis saab selle üsna kergesti kindlaks teha. Nii, ja siis öpik oli leiutanud ka sellise riistapuu nagu võnkuva peegli ja sellega sai määrata meteoride kiirust. Nii et ta sai väga palju teateid nende meteoride vaatluste ümber töötlemisel, aga selle juurde me veel ka jõuame. Sest teatavasti tollal ju mingisuguseid arvuteid ei olnud. Olid aritmomeetrid, eks ole, mida käsitsi vändati ja siis ma isegi kasutasin oma kandidaadi töö tegemiseks enne siis veel, kui need arvutid olid
olid tulemata. Ja siis, aga kuna tal oli Shapley ekspeditsioonist kasutada päris palju vaba raha, siis ta palkas terve hulga noori naisi ja kasutas neid kui arvutid. Ja see sai talle saatuslikuks. Nii et enne veel, kui me sinna jõuame, oli veel meteorivaatlustega sai algusega üks tõsine vaidlus Saksa meteoride vaatleja Hugo Kuno Hofmeisteriga. Nii et üks ütles, et need olid sporaadilised, tähendab juhuslikud, need meteorid kõik, ja teine ütles, et ei olnud juhuslikud ja et nad on pärit tähtedevahelisest ruumist. Nii et see vaidlus käis üsna kaua ja lõpuks pidi Öpik siiski alla andma, sest Hofmeister oli tookord tõesti õigus, kuigi vaidlus kestis 25 aastat. Nii. Ja kui Öpik veel Tartus elas, siis tal oli huviorbiidis ka tähestatistika, millest ta kasutas tähtede heleduste jaotust, kontrollides Russelli tähtede evolutsiooniteooriat. Mul peaks siin üks graafik ka olema. No, siin on näha tegelikult siis kogu tähetonni personal. Meil on praegu, ma ei tea, ma ei oska öelda, sest väga palju inimesi on osalise koormusega, aga neid on, ma ei tea, 10 korda rohkem äkki. Ja vaat siin pöörake tähelepanu daamile, kes on üleval vasakus nurgas. Tema nime on Ali Debiri. Temast tuleb meil juttu. Ja Öpik istub siis esimeses reas, 3. või tähendab teine paremalt. Niimoodi. Ja siis on veel ka komandant Pallov, kes on väga oluline inimene Tartu tähetornis, sest tema tegelikult hoidis ära tähetorni mahapõlemise, sest üks mürks tabas torni ja pealegi hoidis ta ära ka nende raamatukogu raamatute veel suurema laiali tassimise, kui seda tehti. Nii et kõik põõsalused olid täis neid Astronomical Journalid, millest olid lehed välja rebitud ja kasutatud muul otstarbel. Ja, see selleks. Aga nagu ma ütlesin, ta kontrollis ka Russelli tähtede evolutsiooniteooriat, mis seisnes selles, et tähed evolutsioneeruvad mööda peajada. Kohe ma saan näidata teile ka, ma usun, siin Öpiki arvuti. No vot, siin on see peajada, mis tuleb sealt ülevalt vasakust nurgast alla paremasse nurka. Seda nimetatakse peajadaks. Ja varem arvati niimoodi, et tähed arenevad niimoodi, et tekivad selliste gravitatsioonilise kokkutõmbumise tulemusena. Ja siis, et see annab tegelikult, see kokkutõmbumine annab siis selle energia, mille tõttu tähed üleüldse kiirgavad. Kuid Öpik vaatas teist, ta tegelikult rehkendas, see oli väga lihtne rehkendus ja ta näitas selle rehkendusega, et selles gravitatsioonilisest kokkutõmbumist ei piisa selleks, et tähed nii kaua säraksid taevas. Ta vaatas teist võimalust, et tähed kasutavad elementide radioaktiivset lagunemist energiaallikana, tegelikult seda sama, mis tõepoolest tähtedes toimub. Ja tollal ei teatud ju neid reaktsioone nii täpselt, aga tal oli see suund oli täiesti õige. Ja siis siinkohal võiks öelda niisugust asja, et kuulus Vene-Ameerika teadlane George Gamow,
kes õigel ajal Nõukogude Liidust putku pani. Tema saatis 1936. aastal Öpikule kirja tunnustusega, et tema tegi kindlaks tähtede energiaallika, mis tõepoolest nii ka oli. Ja tegi ka etteheite, miks ta seda oma teooriat avaldas mingisuguses Tartu Tähetorni publikatsioonides, aga mitte korralikus ajakirjas. Ja seda ju keegi ei loe. Aga Öpik kirjutas talle, aga teie ju lugesite. Kuidas te muidu seda teate? nii et ja siis hiljem Öpik kasutas ka selle Iirimaa ajakirja, kus ta elama asus. Nii. Öpik avastas ka valge kääbuse. Ta avastas, et ühe Eridanuse tähtkuju tähe tihedus peab ületama päikese tiheduse 25 000 kordselt, aga ta ei uskunud seda. Ta arvas, et see on võimatu. Ei publitseerinud, aga tegelikult see nii oli. Ja siis ta seda I-tähtede ehitust uuris ja selle tulemused avaldas ta 1938. aastal Tartu Tähetonni publikatsioonide 30. köites. Nii, ta jäi truuks sellele, et ta avaldas oma töid ikkagi tavaliselt sellistes kohalikes väljaannetes. Ta ütles, et need on ka tähtsad ja neid peavad teised inimesed ka lugema. Aga alati see nii ei kukkunud välja. No nii, ja siis pöördume tagasi selle ühe arvuti osa juurde, Alide Piiri juurde, kes oli sündinud 30. juunil 1899 Torilas, Tartumaal. No selge on see, et Öpikud piilusid need noored naised kõik, sellepärast noor, andekas, klaverit mängiv, laulev astronoom ei saanud mitte naiste silmis varju jääda. Ernst ja Alide vahel tekkis sõprus, mis kasvas üle armastuseks. Ja 1926. aastal sai Öpik korraga 2 lapse isaks. Veeraga sündis tütar Inna ja Alidega poeg Uno. Vaat niimoodi. Alguses oli nii, et Veeral polnud aimugi, et Öpikul veel paralleelselt naine on. Aga kui ta selle teada sai, no siis võib arvata, et toimus plahvatus. Vene naised on tuntud. Ja skandaal oli suur, kuid mis seal Veeral üle jäi, ta leppis olukorraga. Ja nii, et Öpik pidi ehitama 2 maja, siis ühe Alidele ja teise Veerale. Kus see Veera enne elas, seda ma ei tea. Ja väike talukoht oli ka neil Aakre kandis Võrtsjärve lähedal, neil oli oma purjekas, nad sõitsid seal, pildid on olemas selle kohta ka, aga vist mul seda purjeka pilti ei ole. Nii, see on üks Inglise kuulus astronoom Arthur Stanley Eddington, kes vaidles Öpikule vastu, aga tal ei olnud õigus. Aga ta on väga kuulus mees ka. Nii, siin on Öpik juba Armagh observatooriumis, nii et me oleme nagu liiga kaugele jõudnud. Ja siis sündis Veeraga 3. tütar, Elina, ja Alidega 2 tütart. Mitte korraga siiski, Helgi ja Tiiu. Nii et pere kasvas. Kõik oli vaja toita loomulikult, aga ta sai sellega hakkama, 2 naise pidamisega ka. Ja siis, kui Punaarmee Eesti okupeeris 1940. aastal, siis ütles Öpik, et parem ma uputan ennast Emajõkke, kui jään kommunistide võimu alla. Ja ta otsustas põgeneda. Kui Punaarmee oli juba päris lähedal, siis käskis ta Alidel võtta nende 3 last ja pani nad Tallinna sõitvale veoautole. Ise
pani kõik oma pere vajalikud asjad hobuvankrile ja sõitis samuti Tallinna poole. See on üks variant, teine variant on see, et kogu pere sõitis hobuvankris. See ei ole nii hirmus tähtis, igatahes nad said põgenema. Ja siis ta ise kirjutas pärast, et Tallinn oli täis paberivingu, sest kõik põletasid neid paberid, millega nad oleksid jäänud vahele, kui venelased oleks kohale jõudnud. Öpikul õnnestus laevaga lahkuda Saksamaale, kus nad elasid mitu aastat põgenikelaagris. 3 Balti riiki moodustasid seal sellised Balti ülikooli, kus oli 3 osakonda, siis Eesti, Läti ja Leedu, ja Öpik oli siis Eesti osakonna juhataja. Nii, ja siinkohal tuleb öelda, et Öpik oli aidanud ka Veera 2 tütrel Maial ja Innal Ameerikasse põgeneda, kuid nende noorim tütar, 15-aastane Elina, jäi koos emaga Eestisse. Ja Veera ei teadnud Öpikust mitte midagi 34 aastat, kuni pärast Stalini surma 54. aastal siis nad kokku said. Aga kuidas ja mis tingimustel, seda ma ei oska öelda. Nii et see sama ülikool asutati siis 46. aasta märtsis Hamburgis ja see oli tehtud, või moodustati selliseks lühikeseks ajaks, et need tudengid, kellel õppimine poolel jäi, saaksid jätkata oma õppetööd ja algusest peale vaadati seda kui ajutist töökohta. 49. aastal ülikool suletigi, kuid Öpik oli juba aasta varem lahkunud, sellepärast et Harvardi astronoomid kuulsid sellest Öpiku saatusest ja Erik Lindsay tuli talle appi. Lindsay oli Iirimaal sündinud ja ta oli läinud Harvardisse doktorantuuri ja ta oli olnud seal tööl siis, kui ka Öpik seal oli. Ja Öpik oli üks Lindsay doktoritöö oponentidest. Ja Lindsay oli tulnud tagasi Ameerikast Iirimaale ja saanud Armagh observatooriumi direktoriks ning 47. aasta detsembris pakkuski ta tööd Öpikule. Ja 48. aasta juunis saabus Öpik Põhja-Iirimaale koos oma naise Alide, poja Uno, tütarde Helgi ja Tiiu ja naise õe Almaga, et see uus amet vastu võtta. Nii et ta töötas seal Armagh observatooriumis kuni pensionini ja ta käis regulaarselt Ameerikas Marylandi ülikoolis. Nii et on säilinud ajalehe artikkel novembrist 62, kus Öpik on kirjutanud, mitte Öpik, vaid Öpiku kohta on kirjutatud College Park, Maryland. Maailmakuulus astronoom ütleb, et oleks meeldivalt üllatunud, kui Marsi suunas liikuv Vene kosmoselaev lisaks mis tahes tähelepanuväärset materjali kosmosele teadusele annaks. Doktor Ernst Öpik, kes on Marylandi ülikooli külalisprofessor, ütles intervjuul neljapäeval, et venelased on andnud poole 1% infost kosmose kohta. Nad kuulutavad, et on saatnud hiigla suuri veoseid kosmosesse, mis olid 10–100 korda suuremad kui mis tahes veos, mida Ameerika Ühendriigid olid võimelised üles saatma. Doktor Öpik ütles, et samal ajal on 99,5% kogu uuest infost kosmose kohta saadud Ameerika sondidelt. Nii et üsna hävitav arvamus. Ja siis Öpik jäigi endale kindlaks selles mõttes, et asutas ka seal ajakirja The Irish Astronomical Journal. Tema oli seal toimetaja kuni pensioneerumiseni 87 aasta vanusena. Ja isegi siis ta jätkas kaastoimetajana tööd. Ja siis ta tegeles kogu aeg globaalsete probleemidega, sest väiksemad nagu ei olnud tema arvates olulised. Üks neist probleemidest oli kliimamuutused Maal ja Marsil.
kusjuures nagu me kõik teame, et planeetide kliimamuutused saavad olla seotud vaid päikeselt saadava energiaga. Ja siis, aga päike ju ei ole mitte kogu aeg konstantse suurusega ja kõik need reaktsioonid ei ole ka seal pidevalt ühesugused. Ja need protsessid võimaldavad päikesel perioodilist paisumist ja kokkutõmbumist. Ja nii et võib juhtuda selline aeg kätte jõuda, et päikse tuuma ümber, kus tegelikult see põlemine, nimetame seda põlemiseks, ta tegelikult ei ole ju radioaktiivne reaktsioon, toimub, selle ümber tekivad raskemetallid, sest kogu aeg põletatakse neid kergemaid aineid raskemateks. Ja et see tekitab nagu sellise barjääri ümber päikese tuuma ja ei lase enam kiirgusenergiat nii kergesti läbi, mistõttu päike tõmbub kokku ja maal algab jääaeg. Nii et kuid samas kiirendab see barjäär aine konvektsiooni voogusid, mis viivad tuuma paisumiseni ja jääaeg möödub, aga vahepeal on 100 000 aastat võib-olla mööda läinud. Nii et need asjad ei käi kiiresti. Ja ta arvas ka, et kui kliimatingimusi Maar uuris, et päike on päiksesüsteemi tekkimisest alates kogu aeg soojenenud ja see viib maal temperatuuri kasvuni kuni 100 kraadini miljardi aasta jooksul. Kliima soojenemine, palun väga. No nii, Öpik tegeles väga paljude asjadega, väga paljude teemadega, loetleme mõned: meteoriidikraatrite ennustamine Marsil, juba Tartus alustatud meteoride elendamise põhjuste analüüs, massiivsete taevakehade maale langemise tõenäosus, komeetide fotomeetria ja nii edasi ja nii edasi. Meie astronoomidest on Öpikuga kohtunud 2 inimest, need on siis Jaan Einasto, see oli 1970. aastal Brightonis IAU 14. peaassambleel, IAU, see on Rahvusvaheline Astronoomia Union, siis Aksel Kipper, meie tolleaegne direktor ja Jaan Einasto said temaga kokku. Astronoomia kõrval oli Öpiku kireks ka muusika, nagu juba lapsepõlves me kuulsime. Ta mängis väga hästi klaverit ja kirjutas ise muusikat klaverile, mis on ka avaldatud. Meil on seal Tõraveres toimunud isegi kontserdid nendest pühendatud Öpiku muusikale. Üks tuntud astronoom William McRae kirjutas, et ühel 75. aasta õhtul pärast Kuningliku Astronoomiaühingu koosolekut, kus Öpikule anti kuldmedal, langes mulle osaks tõsta klaas tema terviseks. Ma märkisin seejuures ära, et seltskond oleks väga meelitatud, kui ta ütleks mõned sõnad vastuseks. Ta tõusis ja ei öelnud mitte midagi. Ta hoopis laulis. Ma olin nii hämmastunud, et ei jätnud meelde sõnu, kuid need olid tänulikuks tunnustuseks sellele austusele ja meie õnnitlustele. Nii et väga huvitav inimene. Teda valiti Eesti Teaduste Akadeemiasse 38. aastal, mis kohe kiiresti 40. laiali saadeti, Kuningliku Astronoomiaühingusse, Kuningliku Iiri Akadeemiasse, Ameerika Riiklikusse Reaalteaduste Akadeemiasse, Ameerika Kunstide ja Reaalteaduste Akadeemiasse. Ta sai aukirju Queensi ülikoolilt, Sheffieldi ülikoolilt. No ma ei loe lõpuni seda nimekirja, see on väga pikk. Ja lisame lõpuks, et Öpiku ainuke poeg Uno Öpik õppis Tartu Keskkoolis ja lahkus koos isa ja ema Liidega Saksamaale 1944. aastal. Ta õppis Balti ülikoolis, sai doktorikraadi Queensi ülikoolis, õpetas füüsikat ja rakendusmatemaatikat paljudes ülikoolides, abiellus Liivi Vedoga ja nende vanim poeg on Lembit Öpik, kes sündis Bangoris Põhja-Iirimaal 1965. Ta oli Briti parlamendis liberaaldemokraatlik poliitik Montgomeryshires alates 1997. aasta valimistest, kuid kaotas oma parlamendi koha 2010. aasta üldvalimistel. Ta on olnud Bristoli ülikooli liidu president ja kuulunud organisatsiooni üliõpilaste riikliku liidu juhtkonda. Ma arvan, ma kõiki lugema ei hakka, see on päris pikk,
aga ta on oma vanaisa tööde mõjul on avalikkuse tuntud selle poolest, et muretseb mõne asteroidi kokkupõrke pärast Maaga. Ta pooldab asteroidide avastamise finantseerimise suurendamist. Õige mees. Ja lisaks selle on ta kosmoseriigi Asgardia parlamendipea, selline riik on olemas, Asgardia. Kohe ma näitan teile, kuidas nende rakett stardib. Nii, see on Uno Öpik. Uno Öpik on käinud Eestis ja Taraveres samuti, ta kinkis Öpiku kogutud teosed meie raamatukogule. See on siis Lembit Öpik, vahvasti lehviva lipsuga. Ja see on siis Asgardia 1 satelliidi start. Nii et kosmost ei ole maha jäetud, tuleb öelda, Öpikute perekond hoolitseb selle eest. Nii. Ja see ongi kõik, peaaegu kõik, mis ma tahtsin öelda. Veel ma lisan siia juurde seda, et meie ei ole mitte Öpikut unustanud. Meie töötaja Isolt Pustelnik on kirjutanud koos Bronsteiniga, Vene astronoomiga, sellise raamatu Öpikust. See on väga põhjalik, siin on põhiline tähelepanu on pööratud mitte niivõrd perekondlikele sündmustele kui sellele teadusele, millega Öpik tegeles. Ja Pustelnik muide oli Odessa ülikooli lõpetanud mees, ta tuli meile, ma arvan, et see oli 60. aastate alguses, Tõraverre ja 3 kuu pärast tegi seminari ettekande puhtas eesti keeles. Ta oskas peaaegu sama palju keeli kui Öpik ilmselt ja kahjuks teda enam küll ei ole, aga see on väga põhjalik raamat. Ja siis Ilmamaa on andnud välja sellise raamatu, need siin ei ole küll Öpiku elulugu ega midagi sellist, vaid on Öpiku artiklid on tõlgitud eesti keelde ja avaldatud, nii et me ei ole oma kuulsat kaasmaalast mitte unustanud. Ja sellega ma ütlengi suur tänu kuulamise ja vaatamise eest.